40 lak né 50 lak Rohingya ziín asé, íin bekkúnoré tuáñrar dóilla third country mazé resettle gorí di faribá né, third country mazé foóñsai baade dec íinor citizen loi di faribá né, hár uggúa Rohingya koumoré. Te tuáñra zodi faró den hoilé, zimma ló den hoilé, Rohingya koumottú azadilla zetará mehénnot gorédde asé, yáto noya gorí mehénnot goríbolla, yáto furan gorédde ítaralla, honíkkolla awaz tulá no foribó, hotá yó hoó no foribó, azadi no ládde hoilé hotá ká hoó foittó, ze decór mazé zaa no forer, e decór ká awaz lua foittó. Ehón sual hoitó de yián, comment di hoiyó. Malaysiar molai ókkole aziya Rohingya koumoré fongec cúten hoór. Foila cúruttu ítara hoódde Rohingyar hoódde leader activist ziín naki asé, ítara hoódde fongec cút. Ítara fongec cút de étalla buli hoódde ítara zoriya ziín awam public ókkol asé, iín hoódde endilla de fongec cút den hoór. Fongec cút hoódde buzó né haré hoódde? Buzdil. Buzó né? Buzdil, selfadura. Yáto mane ki nohó, nizor hókolla, nizor right olla, nizor azadilla mehénnot nogoríyoré fidda hái don. Buzó né? Tuáñrare añárar hodún Rohingya báinaindor foto ókkol diya, iínor babote hotá añí fisé hoiyúm. E decítta maincé ki hoóde yián onoráre añí hoi. Aijja iín ítara kiyólla hoór, kessú molai ókkole hoóde, añárattú hoóde tuáñralla hoóde bicí hoóde hámdordi asé, tuáñra hoóde Rohingya ókkol hoóde añárar sódara ókkol hoóde añárar musolman báiyain ókkol, bóinain ókkol. Uggúa thaim accíl tuáñra añára Malaysiar decór mazé aitá de thaim mazé añára tuáñrare doijjar hañsat zaiyóre buhol loiyóre azadi goríyoré hañditam, tuáñralla hol loiyitam, hána fina loiyitam, tuáñralla buliyóre añára Malaysiar mazé bodda bodda horotal ókkol uddá goijjé de asé no hoiré, hoó already goijjé de yián sóiyi yó. Hoóde aziya endilla hoór, hoóde ekkale hoóde tuáñra Rohingya koum hoóde añárar Malaysiar mazé cót accíla, 17ttu 1000 óiyo, 1000ttu lak óiyo, lakóttu 2 lak, 2 lakóttu 3 lak. Aziya din bodin tuáñra bari aiyódde asé de dec sáriyoré, lekin tuáñra nizor decólla buliyóre azadi mehénnot kucíc goródde nái. Hoóde tuáñrar ziín naki hoóde leader activist ókkol asé, hoóde fongec cút, étalla tuáñra hoóde fongec cút buzdil ókkol, ítara agor al zikká, tuáñra yó hoóde fisór al ikká, ítara oinno decór mazé giyé goi, tuáñra yó hoóde oinno decór mazé aiyór. Hoóde tuáñra hoóde uitará zetará giyé goi de asé dec ín mazé ítara e decór, hoóde mane ki nohó worgane gara boni giyé goi no horuwa. Hoóde tuáñra hoóde añárar decór mazé aiyóre, Malaysiar mazé aiyóre hoóde añárar hoóde tuáñra ki gorór? Ocánti gorór. Buzó né? Malaysia hoóde yián hoóde refugee convention or mazé sign no de endilla ekkán dec. Buzó né? Toi ítara hoóde yián sóiyi golti no báiyain ól. Zetará already third country mazé giyé goi de asé, ítara de e decór azadi ói giyé goi. Buzó né? Añára yó tarár tale tale fal di, añára no buzí de ki zetará naki Arkan sáriyoré Bangladec giyó, Malaysia giyó, Thailand giyó, Indonesia giyó, India giyó, Pakistan giyó, ódode tuñí third country mazé aigiyó goi. Lekin uitarár zibá niki status asé, ítarar zibá niki right asé, íba loi tuáñr right loi forok. Tuñí refugee UNHCR or ziyán niki bikari card asé, yían loiyóre tuñí fori roiyó de, ziyót zai mane lati hór, beijjot ór, galali fúnor, lorasora gorí no faror, cycle solai no faror, gari solai no faror, ham gorí no faror, ekkán SIM card kini no faror. Lekin uitará ká dece bidece felingot uri uri ore saf formot ze turki mari mari ore duñri farer. Buijjó né? Añí honíkkare hono hórafi gorí de no báiyain ól, e decítta maincé ziín niki hoóde asé, iínoré tuáñrar muúntu kessú explain gorí de. Buijjó né? Aziya Rohingya koumor bútore só, nizor decólla zetará mehénnot goródde, azadi goródde asé, kucíc goródde asé, itará nize baze de ham yían no goré, zetará goijjé de asé, ítararé terrorist hoiyóre itará ki diyé, lokob diyé. Bolke aziya tuáñra só Rohingya koumor bútore kessú fuain social media mazé Arkanor adot dahái dahái zetará gana gaá de asé, gana gaá de fuain ín beci bála Rohingya koumor ziín leader hoódde, activist hoódde manúic asé, ítaralla. Lekin zetará niki Arkanor mazé direct mehénnot goródde asé, nizor zan diyóre, nizor maa boine, maa baforé dhík eriyóre, nizor fúzziyaindóre siyór goríyóre, buijjó né? Añára tuáñra aró oinno oinno dóilla maincór dóilla saf formot ze turki mari mari bidec no zaiyóre, yáto Id kurbainna nizor fúzziyaindór fúañti cúndor goríyóre, kúci goríyóre tái faitté de endilla dinor mazé dói tará izi bizi jongolor mazé aziya nizor koumolla buliyóre tará mehénnot goré, zori bizi, lodiye fuwai, fukora hábai, zukora hábai, hoçé bát, hoçé faní, hoçé ki. Aziya ítara Rohingya koumor leader activist hoódde manúic ínolla buliyóre hóraf. Buijjó né? Lekin zetará niki nizor decór Arkanor azadir dahái dahái gana gaibó, mehénnot táibo de nizor decót za no, third country mazé za fuain ínor, ín beci bála. Buijjó né? Kessú maincé hoóde asé, hoóde tuáñra hoóde beci hoóde jealousy goródde, hoóde folana folana decót giyé de yíanolla. Buijjó né? Tuáñra hoóde háñsorot goródde. Endilla ekzon no, házaro zon endilla fuain, endilla maiyafuain, morotfuain, ín de Rohingya koumoré na faida foóñsaiye, na foóñsaibo, bolke Rohingya koumoré gumra goré de. Buijjó né? Decór azad dahái baade nize agottú táibo. Bolke aró só, endilla fuain íne nizor decóttu zaibolla tui no za, sane mone decólla azad dahá goi, decót zagói no zagói, oinno decót zagói, ín loi hono sain no goríbo. Lekin nizor koumor decólla zetará hodún mehénot goréde asé, ítarar ziyán ki imej asé, ítarar bála nam asé, nammánoré hóraf gorí hoóde fólanaye añáre maitto sár, fólanaye añáre dók der, fólanaye en gorér, yíanor zoriya hoóde aññí refugee kemot tái no farir, añáre third country mazé resettle goró, en hoiyóre, endilla goríyoré, boót diyoré, endilla goríyoré zadi. Buijjó né? Nize de kessú gorí no fare, nizor koumolla zetará gorédde asé, ítararé hóraf banaiyóre. Waki fuain ínoré zodi kessú maincé zodi dók der de hoileyó, Bangladecór mazé gunda ókkolor faátir homi no, gunda ókkolor homi no. Toi Rohingya koumor bútore endilla kessú third countryr kirma hoiyé de morotfuain asé, maiyafuain asé. Ítara nize baze age honó ekkán drama yáto hálotoré foida goré né. Yar baade gunda ókkole yáto honíkka taráre dók ókkol der de hoilé, ítara sidá Rohingya koumor zibá niki fiddoñr uggúa fathi asé de, sidá íbar uore tuli de féli. Buijjó né? Te aziya foijjonto añára zodi Rohingya koumor zominor mazé uggúa mehénot goródde fathi asé, íbar zodi hórafi ókkol tuaidde hoilé, cótkara 99% misá. Buijjó né? Óite fare 2-1% tákileyó Bangladec Rohingya refugee kemor mazé ítarar nam bisé de endilla hodún manúic asé. Buijjó né? Asólor mazé ítara honó original no. Bangladecór mazé tákiyóre nam bisé de, fólana fathi hoi, dosana fathi hoiyóre. Aziya nam bisé de ítararé loiyóre, sóiyi sóiyi mehénot gorédde ítararé loiyóre fuain gorí félai añára. Buijjó né? Goré yó hórafi gorér, bazaite zetará niki masum asé ítararé bazair. Toi honíkkattú zodi screenshot lage de hoilé onoráre aññí diyóre aiccúm, ede híta maincé Rohingya koumoré pongesút hoóde, buzdil hoóde, yían hodún hondilla hondilla goríyoré message ókkol de de, yíantu ze thaimor mazé Malaysiar mazé Rohingyar hálot gorom ókkol óiye de asé, yíanor 100tánor uore screenshot asé añáttu, buijjó né? Rakkí de thaimor uore lage hoiyóre. Buijjó né? Aziya ín hoói farer, sóiyi de duari. Buijjó né? Asólor mazé aññí nizoré zodi tuáñra zodi hoó de hoilé, na aññí Rohingya koumor activistoré naforot gorí, yáto muhábbot gorí, yáto ziín niki decór bútore mehénot gorédde asé ítararé naforot gorí, yáto ítararé aññí mani duni fathiré eriya buraiyó no hoi, bálaiyó no hoi, zar ham ze goríba gorók yían hoi de. Lekin aññí mazé maijja tákiyóre hók ar de batel ziyán asé yían forók gorí di diba nizor koumoré. Buijjó né? Tohón hoitó saá diya ói de duari. Aziya añárar ziín niki sanor dhoilla maa ókkol asé, buijjó né? Óite fare añárar Rohingya koum zibá asé ba, óite fare rong hala óileyó, añára nizor koum de étalla bóliyóre, añáralla bóliyóre, añárar maa bóinain ókkol matát tasor dhoilla. Buijjó né? Izzot ola maa bóinain ókkol añárar ín. Buijjó né? Aziya ze Rohingyar maa bóinain ókkol nizor góttu baáir óito de, more baade gaa añdár óile faní loi zaito de, yáto fuañitte thaimor mazé gaa añdár óile faní loi zaito de, nizor farar mazé bíça tíça ziín niki usul usul gorí gíra de de asé. Hodún hodún añára gura hali dekkí de riba enol kahaniya. Hodún hodún morotfuain asé de, hodún maiyafuaindóre muhábbot goittó de besara. Íbaré ek nozor saibólla bóliyóre besara foolor dhoilla hofak dito hísab sára zoli toli usul de sai no fare de. Aziya endilla añárar maa bóinain ókkolor endilla accíl. Buijjó né? Honíkka no dekíto. Te aziya e maa bóinaindóre Mog bagina boro Mog terrorist ókkole izzotoré nilam gorí félaiye kemotat. Toi aññí ítara maiyafuain ínoré hosúri dibar nái. Kiyólla nái de hoó faro né, aziya ítarattú zodi wasaat wakat táito bóli nizor dec sáriyoré Bangladec zaitoi, Indonesia zaitoi, Malaysia zaitoi, zaga bazaga zaitoi. Aziya ítarattú yían nái de tolla bóli nizor decóre, nizor fararé sui dóri boi roiyé. Lekin Mog bagina boro Mog terror zalem ókkole beca beci nojuwan fuaindóre dóri loi giyé goi, mari félaiye, ar kessú decóttu táiye goi. Te endilla kessú kessú Rohingya decót táki giyé goi de, ére bútore Mog bagiye hókum goijjé de hoi faro. Fottí górottú Mog bagir mazé maiyafuain morotfuain gólai diya foribo hoiyóre. Te zarot morotfuain asé, íte morotfuain diye, zaror mazé morotfuain nái, buijjó né? Íte thiañ, mani íte thiañ foicá diyóre sámoi di asé, ar zattú morotfuain ó nái, thiañ foicá nái, ítarattú bola zuri hámaká nizor zerfuain diya foijjé. Aziya zodi añárar Rohingyar ziín morotfuain, especially Bangladecór mazé así, gairot ola óitam bóli aziya añárar maa bóinaindór hálot endilla no óito. Buijjó né? Hás gorí óre aññí tuáñrare engoró ongoró hoidde no, hóraf hoidde no bái enol. Bout maincé yíano hoibá, hóde Bangladecór gín niki hóde sirif oinno oinno decór gín ká no, no hór en hoibá one. Oinno oinno decór gíne tuáñrare, tuáñrar zorurotoré fura gorí faribó. Arkanor mazé zetará nizor decólla ham goríba, ziyán óuk, aziya already Rohingya koumolla mehénot goródde, buijjó né, dodama lori loiyóre Arkanor mazé góllil de ek thaimor mazé aziya ítarar uniform fucák só, buijjó né? Allah taráre, tarár wasaatore, mani tarár zoruriyatoré Allah furoiya. Usila ziín niki asé, iín ódde third country ttu goré de, añára social media ma hotábattá hoi de hísabe, bout dikkattú bout dhoilla malumat ókkol sai de hísabe hoi fari. Buijjó né? Toi decór bútore zetará asé, ítarar zoruriyatoré third country ttu fura goré de, Bangladecór refugee camp or maincé goré de no. Osol hotá óilo de yían. Aziya oinno decór gín zodi eçe nizor decór mazé zaten hoddé hoilé, Refugee kemor gíne Bangladec uçé Arkanor gínor zorurot fura gorí no faribá to. Buijjó né? Arkan hotá yián buzá foribó de, ar Bangladecor mazé aziya dhoilla bodoilla gundar fathir homiyo no. Toi sudda hait gunda ókkolor fathi mazé góliyoré nize tobah ór, nizor koumoré yó tobah borbad gorór. Buijjó né? Lekin saitá bóli sóiyi rastar mazé tákiyoré nizor decóre, nizor zominoré azad gorí faittá. Aziya Mogor ikká só, Mogor elómdar óite, awam óite, Bangal óite, Moloi óite, Thuor óite, sori, Mogottú to Moloi nái, Mogottú Thuor asé. Buijjó né? Mastor, ektivist, zeto kisimor asé riya, bekkún ettefak, ettefak. Buijjó né? E Moge Mogor tabbegiri Rohingya koumor hañsé aiyóre tabbegiri no goré goi. Lekin Rohingya koume Mogor hañsé zaiyóre tabbe goré goi, Mogor militarir hañsé tabbe goré goi, uáñr zai tabbe goré goi, Moic uggwá Busidongottu Mondu zai no fare, Monduttu Busidong zai no fare, Racidongottu ikká zai no fare, Bangladecottu ai no fare, oinno decottu ai no fare, fut gori Rohingyare zai dalali goré goi, tabbe goré goi. Buijjó né? Bangladec Rohingya refugee camp mazé ki soler de no soler, activity ókkol, miletor sekenor hobor sekene Mog bagir hañsé, Mogor midiyar hañsé Rohingya koume foóñsor. Buijjó né? Ar kessú activist leader namor nam dóri sut but golai diyóre Mog Bormar tabbegiri gorór. Buijjó né? Yáni asan zobanar mazé fottí mikkátu saden hoilé Rohingya koumoré borbad goróiya de Rohingya koum. Buijjó né? Ki awam hoó, ki elómdar namor maincé hoó. Tái bekkúnoré hoidde no saiyó bái, enol goróiya zetará goróiya asé, ítara gorér. Buijjó né? Te zetará goróiya nái, ítara áttheng giya goríyoré boite, mani áttheng taniyoré niza mari boi sai roiyé. Halot endilla. Generation by generation zulumot borbadit. Ziyót zaiyót galali mazé, zillotor mazé zindigi endilla guzaror. Buijjó né? Te Bangladec Rohingya refugee camp mazé zinniki añára Rohingya koum así, ek bosóre banai ancto nowa doccó borbadir din banai di. Baade duniyattu azadiyó magi de dehá za, 2012ttu dóra magat así. Buijjó né? Fottí bosóre zodi ekbar ekbar añáráre azadi dito bóli, eto 10 20an 30an azadi ói zaito, añáráttu azadir kat óito. Toi 2012ttu dóra dóri óre Rohingya koumor uore kotole am gorédde, Rohingyar fara furadde, gór furadde, Rohingya koumoré nizor farattú baáre bolla mojbur gorédde, fura duniyai hoi fare, fura duniyar insaniyotor hókolla ham gorédde organization óite bekkúne hoi fare. Buijjó né? Lekin azadi loi doiya, azadi doiya honikka nái. Buijjó né? Ziín niki Mog bái namor Mog terrorist ókkol asé, zalem ókkol, aziya ítara kessú maincólla bála ói giyé goi kiyá, tarattú mal faní bair gorí faredde ba. Buijjó né? Toi etolla Rohingya koumottú bafa foribó de kiyán hoddé hoilé, Rohingya koumor bútore bekkúne dhoilla third country mazé zetará nizor decóttu bair ói giyé goi, bekkúne tale tale dhoilla fal dode dehá za, lekin fal doiya buzíba sóolottu bóle, sairgúa só asé, dóro, ére duwaiye dut háiyore fal de, ar duwaiye no diyore fal de. Buijjó né? Hodún maincé oinno decór mazé zaiyóre azadi loiyóre, democracy loiyóre, ítarattú nizor decór azadi no lade endilla fal den né? Ar kessúye azadi sára borbadi gail fúni fúniyóre fal dodde saiyó. Buijjó né? Bondó goró goi, faror din hoilé. Ar especially uitará wa, zetará niki nizor decólla de kessú no gorór, bolke nizor decólla gorédde ítarare hóraf banaiyóre, ar third country mazé resettle óibolla kucíc goródde yá. Buijjó né? Allaré juab di no faribá saiyó. Buijjó né? Allaré juab di no faribá. Ar bái, enol hotá hoitó saádde hoilé hotá beci asé ni, ar kobi kobar hodún zoruri hotá hoibar táke, hoibar somot ze fora zagói. Kiyólla hoi za hoitó hoilé nizor koumor hálot ókkol inor babote hotá beci hom hoó za hotá. Kiyólla hoó za den, hoó no za den hoddé hoilé, aksoriyot maincóttu duk lage hotá in. Onora añár video mazé saiyó, Rohingya Reality TV Facebook mazé ek macor mazé endilla uggúa yáto duwá video no dekíba, kiyólla no tulí de hoó faro né? Endilla video hók hotá hoó de hoilé beci maincór gat fore. Buijjó né? Kessú maincé añárar koume hók hotá zari no faribó. Buijjó né? Te añí to sube sai hone hoódde, hone galali fúnodde, mone mone no hondúa, yar baade yó kobi kobar boddac no óile hoi fela fore, gail dile dogói no fore. Buijjó né? Toi hoilé nizor koumoré nizor Rohingya zubanor mazé hoir, oinno zubanor mazé no hoir, oinno zubanor mazé lekíyore hoi zani añára, Ingirazi hoó, Malai hoó, Urdu hoó, Arbi hoó. Buijjó né? Te yar baade yó nizor koumor fitna, nizor koumor hórafi, buijjó né, komzuri, duniyaré hobolla no sai, lekin duniyaye añáráre hesab goríyore hoór. Malaysiar decítta maincé hoór. Hóde Rohingya koum, hóde Pongiccút, hóde ziín elómdar lidar asé, ítara hóde Pongiccút, ítara ziyán gorér, ítara tale tale, hóde ítara ze, ítara mane añárar hotá ma hoitó sailé agor al zikká fisor al ikká. Buijjó né? Dec sáriyoré de ar decólla mehénnot no gorér. Buijjó né? Te social mediar mehénnote ham ki óibo? Buijjó né? Bormar mazé Mog bagi ókkole mehénnot hoçé goijjé. Buijjó né? Mogor aró oinno oinno party ókkol asé, koum ókkol asé, ítara social mediar sáte sáte zominoto gorér no né? Te añárattú ar hotá yiáno buzá foribó de, Ruáingga hoóde íba uggúa Arkanor nosoli koum, Ruáinggar fara, gór, thon Arkanor mazé. E zaga íinoré fura diyóre, zulúm goríyoré, marfit gorí, endilla goríyoré bair gorí diyé de Ruáingga koumoré. Toi nizor decólla, nizor azadilla, nizor faralla mehénot goródde hoilé duniyar honó dece, honó hókumote, duniyar honó kanune Ruáingga koumoré terrorist yáto hóraf hoói nofaribó, buijjó né, ilzam lagai nofaribó. Lekin Ruáingga koumor bútore zetará niki lidar, ektivist namor maincór uzu añára tuáñra acá gorí roiyí de asé, ítara honódin yián nogoríbo. Kiyólla nogoríbo de hoór né, ítara ze decót giyé decór citizen right fai félaiyé, e decóttu tái zodi ínor zoriya ínolla kucíc gorédde hoilé, ítara ziyán loiyé de asé, yián hári loibó de yián ítara bicí dhora. Toi añára tuáñra dhoilla awam pablik Bangladec Arkanor mazé házaro lakó mone hoilé fura bekkún mori zaigói faribó de. Fura fara bekkún fura di faribó de. Honódin ítara nize baze nizor zominot lamiyóre na nize kessú goríbo, na nizor zominolla zetará mehénot gorédde asé ítararé kiyá mutuwajjo dibo. Buijjó né, bolke ítararé duniyar muúntu hóraf banaibálla buli kucíc gorédde no dehór. Bolke already joint statement ókkol nelai nelai duniyar muúntu hóraf banaibálla bar bar kucíc gorédde no dehór. Toi etálla hoódde bái enol. Toi Ruáingga koumor bútore kessú endilla íineyo Ruáingga koumor azadi nosá. Ar kessú Ruáingga koum asé zetaráttu already 100% yakin asé de ki nizor decót zaibolla ítarattú erada nái, third country mazé zaibolla toiyar. Toi ítarattú no íin mone nohó, buijjó né, nizor decór azadilla ham gorédde íin, íinor hotá hoóde íin, buijjó né, íin tarattú mone nohó. Toi ehón sual foida hoódde, Ruáingga koum 40 lak yáto 50 lak ziín niki hoódde asé, bekkúnoré third country mazé foóñsai di faribá né, ehón sual foida hoódde yián. Ar Arkanolla hotá hoó noforé fán, Arkanolla mehénnot gorá noforé fán, ar bekkúnoré 40 lak, 50 lak bekkúnoré third country foóñsai di dec ínor citizen loi di faribá né, ehón sual foida hoódde yián. Comment diyóre hoó.